sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, herðu, nú ætlum við að snúa okkur að heimsmálunum. Hann kom hérna fyrir helgi, hann Hilmar Þór Hilmarsson og við vorum að ræða fyrst og fremst stríðið í Evrópu, í Úkraínu og svona ólíka afstöðu, kannski Evrópu og Bandaríkjanna til þess. Vorum að reyna að ráða í hver var í afstæða Pútín og Rússlands og svona hvaða árið þetta gæti haft. Og það var svona augljóst að við náðum ekki að klára þetta því það annað stríð á öðrum stað. Það hérna í gangi hryllilegar árásir Ísraelsmanna á Gaza og það hefur líka áhrif, ekki bara Ísrael og Palestínu, heldur á nágrannalöndin og alheimspólitíkina, almenning á Vesturlöndum og í Arabalöndunum og víðar. Þannig að ég fekk bara Hilmar Þór til að koma aftur, þetta er velkominn. Takk fyrir. Þetta er bara þannig að þetta er svo margt í gangi í heiminum. Já. Þannig að við ætlum að reyna svona að átta okkur á þessu að þá flýgur tíminn. En það er alltaf leið. Þannig að nú skulum við bara byrja á Gaza. Mm-hmm. Alveg svo við reyndum að byrja á vígvellunum í Úkraínu í fyrraspjallina. Já. Það er náttúrulega bara gengur mulningsvel Ísrael áfram. Já, það er náttúrulega sko að vera að hafa í huga að Hamas réðist á Ísrael. En það var aðdragandi aðeins eins og þú veist að það var þessi hérna India, Middle East, Europe Economic Corridor sem áttu að opna, sem áttu að normalisera sambandi milli Saudi-Arabíu og saminuðu arabísku fyrstadæmina áttu að normalisera það við Ísrael og Netanyahu var alveg himillifandi að fá þessa tengingu þarna í gegnum Haifa höfnina til Evrópu sem efnastlega fyrir Ísrael væri mjög mikilvægt. Og hugmyndin var hún svo að flytja orku sem frá Miðausturlöndu til Evrópu í staði fyrir þá orku sem ekki kom frá Rússlandi. Já, það er aðal hugmyndin átt kannski svo að tengja Indland og tengja Asíu í gegnum að sátt í Arabíu og í til Ísrael til Evrópu. Þetta var ekki bara olía, var þetta bara samgöngu æð og þetta er svolítið í samkettin við Belt and Road sem að kínverjar eru með sig fyrir gegnum Íran. En ég spyr gasið vegna þess að það er náttúrulega búið að skrúa fyrir gasið frá Rússlandi til Evrópu og sprengja hérna Nord Stream. Mjög mikilvæg flutningaleið og Saudi-Arabía þetta gríðarlega mikla olíuríki sem það er og að Saudi-Arabía er ekki slutt aðeinslega svo kallega Abraham Accord sem átt að normalisera sambandi við Ísrael eða taka upp ellið samskipti. Og það má kannski segja þessu svo að það út af þessu að þarna átt að gera hluti án þess að taka málefnum palestínumann á Gazasvæðinu og bara, bara á Ísraelsvæðinu á Vesturbakkanum og þar, að það sauð upp úr og svo er spurningin að hverju miklu auðvitað var Íran er mjög mikið á móti því að það veri tekið upp eðli samskipti, að sátti ég er að tekið upp eðli samskipti við hérna Ísrael, mjög mikið á móti og við vitum náttúrulega að Hamas er stutt af Íran og svo er Hisbóla í norður hlutanum í Libanon sem er stutt af Íran. Þannig að maður veit ekki alveg hvort að þessi tenging á milli, allavega eru Hisbóla og Hamas stutt af Íran og hvort að Íran var alltaf bakvið, ég veit það ekki, en allavega þetta byrjar þarna, en svona þurfur viðbröð Ísraelsmann alveg skelfilega mikil viðbröð og hérna. Þetta setur upp hérna í loft upp það samkomulega sem að virtist geta átt. Já, og þarna sko, við vitum náttúrulega að sátt í Arabíu. Og við vitum ekki alveg hvort þetta sé tengt. Það getur líka verið tengt með þeim hætti að það var augljóst í öllum samskiptum Arabaríkjana, bæði við Ísrael og Bandaríkin að palestínumenn voru svolítið glemdir. Þeir glemdust og það er bara, málið er bara það. Það er alveg frá því að Jimmy Carter var forseti á 7. áratugnum, það hefur ekki verið unnið að neittni alvöru í Ísrael tveggjaríkja lausn og þannig að Ísrael er líkil atriði aðilin í því að þeir sjáu sér hagsmunni í tveggjaríkja lausn bara fyrir bara ná stöðuleika í álfunni og ef ég hugsa sem hagfræðingur þá er þetta positive sum game. Ísraelar eru hátækniríki með velmennta fólk og þarna eru lönd, þarna stór lönd þessu sátt í Arabi sem þarf að umbreytast úr því að vera olíuríki, að vera hátækniríki, taka upp allt öðruvísi hagkerfi. Þarna hefði samvinna geta komið báðum að gagna allir þessum heimsluta og Ísrael og Bandaríkjamönnum, þetta hefði verið svona positive sum game. Í staðan fyrir það
þá virðist vera að þessi staða Palestínu manna á Gasasvæðinu og Ísrael öllu hafa bara gleymst og hafa átt að sleppa taka þá bara út fyrir sviga og gera ekki neitt og þjóður eru ekki sér að vandar ekki að tala um að hvað það sé hljóðlátt í miðausturlöndum, þá hann til að verður þessu sprenging og það náttúrulega þetta sem að segja svo fyrir þá sem frá sjónarhotti Palestínu manna er þetta óþolandi og nú í Saudi-Arabia búin að setja mjög stranga reglur fyrir því eða hvað þurfa að gerast til þess að þeir taki beðlileg samskipti við Palestínu og þara með alveg að Ísrael, Ísrael alltaf þessi Ísrael hefur sett, en Saudi-Arabia hefur sett mjög ströng skilirði fyrir hvað þarf að gerast til þess að taki beðlileg samskipti við Ísrael og þara með alveg það að það verið sjálfstætt Palestínu ríki sem verið svona viable eða geti staðið undir sér og fá að þróast og það sett skilirði og það náttúrulega með við núverandi stjórn Ísrael sem það sem að Netanyahu í forystu, það náttúrulega kemur það ekki til greina sko, Netanyahu vill, hann vill sjálfstætt Ísrael eitt stórt Ísrael, sem náttúrulega kemur ekki heldur til greina, vegna þá eruðu Palestínur, að er bara Palestínur fljótlega meiri hluta þar því þeir eru yngru og þeim fjölgar hraðar og það gengur ekki upp nema að Palestínumenn rekist í burtu frá Gasasvæðinu og Vesturbakkanum, eitthvað annað Gasasvæði til Egyptalands eða Jórdanía eða þessum á Vesturbakkanum til Jórdaníu og Palestínumenn fækki það mikið að Ísraelski geðingar verði í hreinu meiri hluta og geti því að þeir vil ekkit vera minni hluti skiljanlega í sínu eigin landi nema þú takir upp sem sagt, apartheid state það sem að Palestínumenn hefði annarkvort engan kostningarétt eða skertan kostningarétt það myndi ekki vera í anda Vesturland að taka upp slíkt fyrirkomulag þetta var eins og Suður Afrika var það myndi ekki ganga upp og svo leið er varla hugmynd þetta er, það er lengina ræði þetta nema nei, ég meina, hver er lausnin sko? Ein lausnin er svo að það verið stopnað tveggja ríkjalaus eins og bandaríkjastjórn hefur talað fyrir og fórseti bandaríkjana alveg frá því típi kartið og fórseti Þeir hafa talað fyrir því en í orði þá styðjaður allar aðgerðir hérna ríkjastjórnar hérna Ísrael til að brjóta þá hugmynd niður Já, þeir hafa allar Það er þetta ráða í það hvað bandaríkjamenn vilja því að þeir segja eitt og gera annað Allavega hafa bandaríkjamenn beitt neitunavaldi öryggisráðssamlið þegar hvernig sem þau eru hefta Ísrael Þannig að saminni þjóðan hafa reynst verið alveg ónýtt stofnun í því reyndar öryggisráðu löngorun úr eftir stofnun. Og þeir styrkja þó þeir fjármagnar öfulega sumuleiti þess aðgerði núna? Já, sko, vopnin sem eru notuð þarna er mér sagt að sérfræðingum í vopnaframleyslu og sem eru, ég er ekki sérfræðingur í vopnaframleyslu, koma frá Bandaríkjunum. Þannig að mestu leiti. Þar á með þessar stóru sprengju sem eru 2000 pund stykki sem er verið að nota allavega maður heyrt að sé verið að nota slíka sprengju sem náttúrulega er algjörlega andstöð við það að sé verið að sprengja þannig að það sé verið að passa almenni borgar að verði ekki, þú getur ekki ef þú ætlar að miða á hérna almenn á einhverja þessi það sem feilítið sem við hryðiverka menn eða einhverja víga menn frá Hamas þá gerir það ekki með svona stóru sprengju því það almenni borgar að verða fyrir því þannig að þetta sko auðvitað þarf þess að leysamáli þá þurfa að vera algjör sinnaskipt og skoðanabreyting Ísrael sjálfu en auðvitað eru bandaríkjamenn alveg lykil atriði að leysa þetta mál það eru bandaríkjamenn sem þurfa að koma að þessu en bandaríkjamenn hefur aldrei vilja raunverulega beita Ísraela neinum þannig þrýstingi að þetta að þeir verði breytingar í þessum heimsluta sem þeir eru búin að hafa að þetta í áratugi saminnið þjóðunar sem stofnaðar voru 45 til þess að koma á frið í heiminum að halda stöðuleika það kerfi hefur reynst algjörlega ónýtt þess að stofnun og öryggisráðið skipa eins og heiminum var 1945 við erum ekki með neina múslima þjóð sem hefur einn af þessum fimm löndum sem hefur neittinna vald, við erum ekki með neina ekkit Afríkuríki, það er ekki Suður-Ameríkuríki það er ekki hérna þannig þetta er svona múslimar hafa ekki áhrif en neina múslimar ekki en þetta er úrelt fyrirkomulag sem virkar ekki lengur og svo er verið að veita neyðarástoð í gegnum Sameinuðu þjóðirnar það er að segja að það er sprengt þarna og svo kemur þessi stofnun þarna frá Sameinuðu þjóðunum og gefur fólkinu vatnssopa og svo plástrað og svo haldið áfram að sprengja og þetta gengur áratugum saman þetta er náttúrulega algjörlega fáránlegt Og svo er líka annað í að bandaríkin er að tala um það að það verið að afhenda vopn. Og svo að sama tími að verið að tala um það að hérna að veita neyðaraðstoð. Og það er ekkit heilbrigt blanda að senda vopn og koma svo með neyðaraðstoð. Og þess að plástra
þess að bjarga fólkinu sem búið að sprengja sem búið að sprengja þannig að þetta staða óþolandi auðvitað vita bandaríkja með það en það hafa bandaríkja fórsetar allt að tala fyrir þessu en ég held að sko lykillinn náttúrulega að þessu það að Ísraelar þeir finni lausn og en nú reyndi ríkisstjórn þannig Nei. Hún ekki hún vill ekki það hefur nú verið bent á það að þó svo að nú reyndi ríkisstjórn sé svo hérna versta í sögu Ísrael að þá sé bara verða breytingar í Ísrael sem að auka ekki líkurnar á því að einhver svona annars konar ríkisstjórn með annars konar stefnu gæti náð fótfestu. Nei, það er landflótti frá Ísrael að fólki sem ekki þolir þetta ástand sem að kæri sig ekki að búa í apartheid ríki sem er með linnulausan hernað gagnvart palestínumönnum. En hins vegar laðar ríki til sín fólk sem einmitt vill taka þátt í þessu heilaga stríði. Og þannig að, og svo er náttúrulega þetta líka færa rök fyrir því að þeirni heitrúði eigi fleiri börn heldur en þeirni frjálslyndu í borgunum og annað slíkt. Já. Þannig að líkundin á því að það verði til ykkur laust sko með ykkur hugafarsbreytingu ísraelsk almennings, hún kannski ekki svo sterk. Það er allaveg ekki í sjónmáli og en hins vegar þá hlýtur Ísraels ríki þeirra hagkerfi að vera fyrir mjög miklu næskjúta þessu. Því að ég mynd þetta þannig er biblíuslóð, þetta er ferðamannaland, þetta er mikið að ferðamann mér að koma að mikil umsvið í kringum. Ég sjálfu farið þarna í slíka ferð og hérna og þannig að þetta er land. Þeir eru líka með hagkerfi sér tengt þessum hernaði. Þeir eru hérna selja svona njósnagræjur og þeir selja sko hernaðar hérna getu við þeim heim. Já, já, en allavega sko það myndi efla þeirra hagkerfi eða þeir getur tekið upp eðlileg samskipti við nágrannin ekki eins og var verið að reyna að gera. En það var bara, þarna yfirsjón. Þeir voru byrjaðar á þessu og netni á, hann gæti ekki sko fundið nógu sterk orð til að lýsa því hvað þessi korridor sem var að tala væri mikilvæg fyrir Ísrael umsvíðun öll sem koma þetta í gegn og samstarfi við Sádi-Arabíu og saminu við arabísku fyrstadæmin. Þarna áttúrulega var alveg raki tækifæri frá hagfræðilegu sjónarmiði að allir myndu græða. En svo kemur þetta og Bandaríkin virðist að þjóðaröryggisráðherra Bandaríkjanna virðist að meti það þarna vera að koma að myndast stöðuleiki við þessar aðstæður en það var misreiknað og við vitum náttúrulega að Íran vill alls ekki að þetta gerist að Sádi-Arabía fara að viðurkenna Ísrael og vinna með Ísrael. En það rétt sem hún segir að það eins og að séu öfga að menn séu auknumæli að ná meiri völdum í Ísrael og það ekki til sjónmáli niðurstaða. En ég sé ekki sko hvar á þrýstingurinn að koma til þess að gefa lið breytingar sko, á Ísrael ef það kom ekki innan frá Ísrael og koma frá Bandaríkjunum Bandaríkin geta beitt vissum þrýstingi en ég meina það skiptir líka máli að Ísrael þeir sjálfur vilja en fyrir þessi staða núna fyrir Ísraels ríki ósjálfbær að þessi staða sem núna er hagkerfið mun ekki, það verður erfitt fyrir hagkerfið að vaksa og þróast að stundu skiptir það bara ekki máli sko. Ég held að menn geta gælt við það að Netanyahu njóti ekki stuðnings þjóðarinnar og það gæti orðið eitthvað sinna skipti en hljóma svolítið svona svipuðu óskyggjan þegar að fólk var að segja að stríðið í Úkraínu er ekki sjálfbært fyrir Rússland og endanum hljóta Rússland rússar að sjá það, en það bara er ekki að gerast það er fátt sem að hérna vinnur að ef að ríki í stríði óvinnurinn skýr og það sótt að okkur og við verðum að verjast að það ekki góðu tími til þess að ríki fari í einhverja svona naflaskoðun það hvert þeir halda áfram í framtíðinni. Nei, en sko, hérna var þetta í Úkraínu þá eru rússar sko það sem þeir eru að gera fyrir í Úkraínu frá efnarslið sjónarmiði að ná tökum á Svartahafinu og ná tökum á sem auðlundir sem þeir vita eru þarna frá því að Sovjetríkin var til algjörlega logist, það óréttlátt þetta ólögleg innrás og það er að skilja það já. En þú ert að segja að það ekki að skilja stefnun þetta já. Já, sko, ég er að tala með, ég var að þú nefndir Úkraínu ég held að frá sjónum með Rússa þá sé að þess að þeir eru búin að gera í Úkraínu að taka þessi sæði sem búin að taka við fordæmum þetta er óréttlátt en fyrir þá er þetta alveg logist sko, upp á efnahag Rússa og stöðu og að þeir hafa barist við Tyrki Svartahafið aldir og þeir vilja þessi tök og þeir hafa ekki aðgang á sjó þannig að það sem þeir eru að gera er alveg logist en það er ekki það sem við styðjum hins vegar mannandi Ísrael jú, það getur vel verið að þeir geti haldið þessu áfram og þeir náttúrulega að gera þetta áratugum saman en þetta er ekki, ég meina, ég held þeir hefðu grætt meira á því ef þeir hefðu fundið einhverja lausn á Palestínumálinu
og fari svo í víttækt samstarf við Sádi-Arabíu, Sameinuðu arabísku furstadæmin og önnur ríkiðat í kring, náttúrulega ekki Íran er ekki í þessum pakka, því Íran að vinna með Rússlandi og Kína á móti Bandaríkjunum. Þeir hefðu haft meira út úr því, held ég, heldur en að halda þessu áfram svona. Því þetta áhætta sem þetta sem fylgir. Þetta breiðist út, stríði getur breiðt út þannig að Íran getur farið að hefja eldflaugarásir á Ísrael. Íranir eru leynt og ljóst að þróa að taka upp kjarnorkuvopn. Rússar eru á bakvið þá. Íranir hafa reynst tyggir stuðning sem Rússlands í Úkraínu. Kínverjar hafa samúð með Íran. Þeir vilja koma Íran inn í Belt and Road, þess að Belt og Braut kerfið, það í gegn. Þannig að þeir, og þú getur ímyndað hvernig Vesturland líta á það, að ég vera játbrautir og vegir í gegnum Íran inn í Evrópu og Íran í hérbrið af ströngu viðskiptabanni við Vesturland eins og Rússland. Hmm. En ég held að ef að Ísraelar horfa á sko hagsmunina, þá þeim betur borgið að ná öllum þessum viðskiptasamböndum og viðskiptum og vinsamlegum samskipti við nágrannaríkin heldur en að halda áfram þessari þröngu stefnu sem þú ert að benda á. Já. Það geti vel verið að geti lifað af með þessum hætti að selja vopn og selja njósnabúnað og slíka hluti en þeir eru alltaf yfir höfði sér að blossa upp ófriður og að þeir hérna verið fyrir miklu mannfalli eins og þeir mistu þarna þegar Hamas réðst inn í landið. Þetta getur blossað upp aftur og aftur árásir frá Líbanon árásir og svo getur þetta, svo náttúrulega trublar þetta líka það bandar ekki menn þurfa líka að hugsa þetta út frá hérna heimsækirinu ef að heldur áfram árásinu frá Jemen á Rauðahafið þá munu annarkort leiðir í gegnum Rauðahafið verða allt og dýrar vegna þess að tryggingi fyrir að taka svo mikið fyrir að fara hann í gegn fyrir skipa huglis að fara hann í gegn eða það bara stöðvast þá mun það hafa áhrif allt heimsækkerfið á Bandaríkinu, þá meiri Evrópu, en ég held að þetta sé allt saman negativ samgeim, ég held að þetta sé alltaf neikvætt á meðan að hitt sem að gátu gert sem var að fara í samstarf og finna einhverja langtímalausnir hefði verið þeim til farsaldar til lengri tíma, en það getur vel verið að nú verandi stjórn og það sjáu þetta ekki og það getur vel verið að stjórnir í framtíðinu mun ekki sjáu þetta allavega ekki næsta áratug eða eitthvað Hann taldi sig geta náð sko friðsamlegum samskiptum við stjórnvöld nágrannaríkjanna og tryggja hérna efnahagslegan uppgang Ísraels í krafti þess. En á sama tíma beitt palestínumenn hörku, hann hélt hann kæmist upp með það. Það var líklega það sem hann reknaði. Síðan þegar það springur í andlitið á honum, að þá kemur líka í ljós að þó svo að sko stjórnvöld í Arabaríkjunum hafi verið til í að semja við hann, að þá á það alls ekki við almenning í Arabaríkjunum og stjórnvöld verða núna að taka tillitið þess að þau verði að ná ykkur samkomulagi varðandi palestínumenn til þess að geta gert samning við Ísrael. Ég það alveg rétt sko til þess að held ég að tökum sátt í Arabíu, almenningur í sátt í Arabíu miklu hlindar í palestínumennum heldur en stjórnvöld. Mm. Þannig að það held ég öll þessi land sko. Já og þessi og stjórnvöld í sátt í Arabíu sem nú ekki vestrandlýðaðisríki, verða að taka tilliti þess ef að almenningur er að koma ókyrr meðal almennings að þau verða að horfa á það upp á sína eigin sjálfbærtni að geta að vera haldið áhrum við völd, þá verða þau að horfa á það og ég held að sé alveg rétt að Arabum svíður þetta mjög mikið og hérna, og svo það líka annað að sambandið milli Sádi-Arabíu og Bandaríkin hefur verið að vestna, til dæmis bara að sá það þegar Biden fór til hérna Sádi-Arabíu, hann fekk ekki eins og hann móttökur eins og Putin. Mm. Ég meina kóngurinn kom ekki á flugvellin. Þannig að sko Biden fekk frekar kuldalegar móttökur þegar hann kom til Sádi-Arabíu síðast. Mm. Putin hins vegar fær betri móttökur og svo það líka við ykkur athygli að kínverjar voru búin að taka stöðluð að því að það náðust að taka upp eðlilegt diplomatísk samskipti milli Sádi-Arabíu og Íran sem er stöðlegt afrek, hann tókst að koma því í gegn. Mm. Og í mikill í ósök bandaríkjamanna. Klárlega og svo líka annað að bæði Sádi-Arabíu og Íran eru komin inn í BRICS undir forustu Kína. Mm. Þannig að sko beggja vegna persaflóðs. Er það rétt að segja undir forustu Kína?
Ég held að Kína sé klárlega forysturíki BRICS. Eða hvernig myndir líta þessu forysturíki? Svona, stundum er sagt að til dæmis að Indverjar getur aldrei una sér inn í BRICS ef að BRICS bara eins og ykkur armur frá Kína. Ég held að þeir sé okkur forysturíki, þetta langstæsta hagkerfið. Kína ekki jafn sterkt innan BRICS og til dæmis Bandaríkin innan NATO. Sko, Indland alveg sér case. Indland, ef Bandaríkin með bjóða Indlandi á G7-fund, þá koma þær þangað. Þeir eru í BRICS, en þeir eru non-allied, þeir eru ekki neinu formlegu varnabandalagi. Og þeir eru í mjög góðu sambandi við Rússa, þeir kaupa mikið á opnum frá Rússlandi og þeir kaupa þeirra olíuflutningur frá Indlandi inn í, hefur aukist mörg 100% síðan að stríði Úkraínu braust út og þeir kaupa olíu leggja á hana og senda hana til Evrópu og það sem Evrópusambandi og Evrópusambandi ekki kaupa þessu olíu frá Rússlandi eða dýruverði frá Indlandi þeir eru tækifæri sinnar og þeir eru ekki varnabandalagi með hérna með kínverjum en þeir eru frekar eru landamæri eru alveg hvar milli Indlands og Kína en þeir eru samt bærilegt samband á milli en þeir eru líka í góðu samskipti við Bandaríkin og þeir eru líka í góðu samskipti við Rússa Það sem ég var að meina að Indland mun ekki beygja sig svona undir Kína og sama hátt og Bretland beygja sig undir Bandaríkin ég sagði sko í Kína ákveðið svona forysturíki þetta langstærsta hagkerfið og langöflugast þeir eru álíka fjölmennir í Indlandi samtáttunir aðeins fámennari, það munar eitthvað litlu. Þess vegna hugsa Indverjarnir, þeir eru ennþá stæðstir, af því að þeir telja sig geta í framtíðin einhvern tíma keft við Kína. Indlandi samt miklu, Kína samt miklu stærra hagkerfið en Indland. Indlandi, því að það var, því eftir að Deng Xiaoping tók við Kína, þá var, tók upp markaðshagkerfi og hendi svo vilka kerfinu sem þau voru með, þá var 7% hagvöxtur áratugum saman í Kína sem þýtti að hagkerfið tvöfaldast á 10 ára fresti og byggðist útflutningi á meðan að Indverjar gerðu þetta ekki, tók upp lýðræði, En tóku ekki upp markaðshagkerfi í þeim skilningi sem að kýmur að gera og þess að Indland dróst mjög aftur úr en Indland hins vegar að vaksa núna en þeir eru langt á eftir. En ég meina, það alveg rétt að Bandaríkjamenn eru sterkari í G7 eða NATO heldur en kýmverar í BRICS en samt eru kýmverar orðni mjög sterkir og sérstaklega samband þeirra við Rússa. Þannig að Rússar og kýmverjar vinna saman mjög náuð innan BRICS og Saudi-Arabía og Afríkuríkin farin að líta upp til Kína vegna fjárfestingar og hérna Langu bílistum að fá að koma með inn í BRICS Já, Eþíopía fór líka inn það engin tilvílun að Eþíopía fór inn og hérna Egyptaland það aðgangurinn, sko, menn þesslega, hvað er verið að gera, akkur er Egyptaland að fara inn í BRICS, akkur setja að fórgang? Akkur Nígería sem er fjölmennasta land Já, þetta er út að Rauðahafinu Þeir eru fyrst takaðir Pestaflóan, Íran og Saudi-Arabíu sitt korum yfir Pestaflóan Svo farir í Rauðahafið og þá er það Egyptaland sem að liggur beint að Rauðahafinu og Eþíópía er mjög nálægt, hún er reynda landlokt en hún er að reyna að fá aðgangur að henni gegnum Sómalíu. Þannig þetta eru lönd sem þeir eru að fyrst taka þeir Persaflóan, svo núna vilja að taka löndi sem er í kringum Rauðahafið. Þannig þetta er bara átta um auðlindir sem er Persaflóin og siglingaleiðir sem er Rauðahafið. Og það er að sem BRICS er að gera. Til Evrópu. Já. Hérna... Og það er svona plön, kínverjarnir eru með eitthvað plön, Bandaríkjamenn eru með eitthvað plön, Ísrael líka, en síðan springur þetta í andlitið á Ísrael. Og maður velti fyrir sér sko ef að það er rétt tilgáta að Netanyahu hafi talið sér geta náð svona samningum, þó svo hann sé að kirkja Palestínu. Að þá er það líka mat Bandaríkjana að stefna hans innanlands, myndu ekki setja því hættu þeim markmiðum sem að Bandaríkjamenn voru með því að búa til samkomulag milli Saudi-Arabíu, Ísrael og fleiri ríkja til þess að búa til innan korridor en allir hafa rangt fyrir sér á endanum, þetta er bara eitthvað stórkostlegur svona blöndir í, já ég veit ekki, í leynið þjónustu eða pólitísku mati eða bara lestri á ástandinu sem er í þessum heimsluta Já, ég meina sko, til þess að þú nefndir Úkraína á þann, þá stækkun NATO til austus. Sko, fyrsta lagi,
Það er misreikningur með sig líka, töldu sig komast upp með það. Já, það er annað dæmi misreikning, sko. Fyrsta lagi það, að þeirra afhendu öll sem kjartnokofa. Jimmy Carter nýlega búin að viðurkenna það, það kom bara í Newsweek, að hans ákvörðun að þrýsta á Úkraínu að láta hendi sem kjartnokofa sé ástæðan þess að það var ráðist á Úkraínu. Beinlínis að hann ber ábyrgð á þessu, hann bara segja það var eiginlega beint. Og ég klipta hann. Ber ábyrgð á þessu. Og svo að það er stækkun NATO þegar að vita að stóru löndin sem hafa neitunarvald, eins og Þýskaland og Frakkland, myndu segja nei, því þú þarft konsensus. Og þannig að þetta var stórkostleg mistök, þarna allt saman, tóm vitleysa sem búin að leið. Svona, að fyrsta stríðið komið út og þá var þetta að segja að þetta hafi verið mistök. Að það voru alls konar varnarorð á leiðinni sem var ekki var hlustað á, þetta myndi enda með stríðið held áfram. Þeir sem ráku stefnuna sögðu að það má vel vera að rússarnir viljið ekki, en við munum komast upp með þetta vegna að rússarnir mun ekki þora. Og svo þorðu rússarnir og þá situm við uppi með stríðið í Evrópu. Alveg sama hvort að við teljum að vera réttlátt eða ranglátt, að þetta var það sem var varað við og þannig þetta var algjör misrétt á stöðunni nema að hérna bandaríkjumenn sé bara ósátt það að sé stríði í Evrópu. Ég, það bara, Evrópa stendur í stóði ekki í lappirnar. Mark Merkel, hún sagði bara við George W. Bush, þetta að jafngildi stríðsyfirlýsingu. Og Evrópa fórnaði raunverulega sínum eigin öryggishagsmunum af svona undanlátssemi við hérna, heimsvaldastefnu bandaríkjana. Hún vildi ekki standa, þannig að bandaríkin eru leiðandi, algjörlega leiðandi ríki í NATO og George W. Bush hefur lesið að þannig Þeir eru búin að kynja hverri stakkurinn að NATO-fættur annari og þeir munu kynja einu sinni enn. Þeir kynntu stakkurinn 99 og svo 2004. Og sama segir Netanyahu að hérna palestínumenn hafa hérna, þrátt fyrir að ég gangi og þessu landamabyggðina sé í gangi, þessu 700 mann sem eru komin yfir á svæðið þeirra á Vesturbakkanum og þrátt fyrir að ég sé búin að breyta Gaza í sko fangelsi og þáttu ég hérna, sé með hörku gagnvart palestínumennum innanans, þá hef ég komist upp með það og, hérna, og ég sé engi merki þess að þeir sé að mér njóta eitthvað stuðningsalmennings, þeir eru Vesturlöndum búin að gleyma þeim, Bandaríkin búin að gleyma þeim, Arabaríkin eru meira minna búin að gleyma þeim og ég kemst upp með þetta, þangað til allt í hérna komst ekki upp með það. Já, svo veitum, tökum Úkraínu fyrst núna svo heitt máli, þá þarf að Úkraínu máli að Merkel, hún sagði þetta, jafn getið stríðsyfirlýsingu, þessi stekku NATO, þetta bara stríðsyfirlýsing, ok? Og það var ekki lust á hana, hún fór til Berlín. Og skelltu svo allir lás þar og sagði bara það verður ekki stekkur NATO. Hún lokaði því. Þetta eru 16 ári liðin og það er ekki ennþá komið í NATO. Þannig að þetta var mikið mistök. En hún líka mistök að hún skildi ekki, þjóðverja skildi ekki bara standi í lappirnar í þessu máli. En, hérna, en með hitt máli, já, það má segja það. Að við erum ekki búin að koma á tveggja ríkja lausn. Við erum ekki búin að finna einhverja lausn á þessu. Annarkort að vera þetta búið til stór Ísrael, þar sem allir gætu verið sáttir og palestínumenn hefur atkvæðisrétt og ísraelskir gyðingar hefur atkvæðisrétt og báðir getur lifað bærilega við það. En það, já, þessi tilgáta hjá þeir að menn hafa haldið það, ok, þeir munu kynkja þessu, þetta mun ganga og Araberíkin kannski muni líta það hagsmunni þeirra með að vinna með Ísraelum, þessi náttúrulega hátæknir í gíga, mjög færa vísindamenn, gíðingar, mjög færa. Þetta var byggt á óskikju, þetta var byggt á því að palestínumenn væri búin að gefast upp og hérna ættu sér enga bandamenn lengur. Nú er staðan orðið svo að palestínumenn eiga sér bandamenn víða í heiminum. Já, það virðist vera með þetta, þessa korritur sem vorum að tala sem var líkil fjárfesting að menn heldu þetta gengi upp og að líkil Araberíki yrðu aðeinar að Abraham Accord sem þýtti það að Ísraels ríki verið viðurkennt og þetta myndi gangu upp og eins og þjóðraríkisráð gefa bæðringar sagði the Middle East has not been as quiet for a long time eða ekki verið hljóttar með langan tíma hann sagði þetta En þetta virkaði ekki og þar, ég alveg sammálaður í því að þetta er ákveðna óskikja, menn held að ég getu gert þetta, en það gekk ekki og hérna, núna er staðan orðið þannig að þeir eru komnir úr því sem að geta kallað positive sum game, efnahags samstæði getur orðið gott fyrir alla aðilana, allir eða þeir eru betur settir, yfir í alþjóða samskipta svona strategíu eða harmleik, það sem allir eru að tapa, þar á meðal Ísrael líka, það getur vel að Ísrael minni lifa af að halda svona áfram, en ég meina, Ég held að það sé ekki spurning að þú tegur tvo valkosti, þá hefði kosturinn að finna einhverja varanlega lausn á málutnum palestinumanna, þannig að það sé þetta í staðan fyrir að sprengja allt í loftu og svo kemur saminu þjóðna með vassopa og plastur handaðum og haldið svona áfram. Þetta mun alltaf verða því að það pólitísk áhætta þessu svæði eru alveg opaslega há og það mun draga úr erlendri fjárfestingu
og það er líka í Ísrael mm. og það mun hafa lamandi áhrif mm. á þetta svæði bara ókomin ár. Mm. Það segir engin laus og þú veist, ég get þetta að segja þetta hvernig getur þetta enda, þú getur ekki svaraði vegna þess að það eiginlega vonlaust að sjá ykkur að lausna þessu máli. Þetta bara, það þurfa að vera sinna skipti innan Ísrael en eins og þú varst að benda á. Það bara ekki þetta leiðinni. Nei, eins og þú varst að benda á, þá það... Stjórnmálakerfi í Bandaríkjunum með þeim hætti að það ekki heldur að vonast eftir einhverri breytingu þar. Ekki nema bara að megin þorri almennings rísu upp og neyði stjórnvöld til að skipta stefnu. En ég meina það það þarf ansi mikið að ganga á til þess að svo kallað Ísrael lobby missi tök sín á Bandaríkjunum stjórnmálum. Þetta Ísrael lobby, það hefur nú skrifað bók um það sem þú kannast við, ja. Hérna, sem John Mersheimer og Stephen Walt í Harvard og John Mersheimer í Chicago skrifðum sem fræg bók og umdeild og það sem að þessum völdum þess að Ísraeli lobby líst og ég held að þeir hafi haldið því fram að það sem þetta Ísraeli lobby að gera bæði ekki gott fyrir Ísrael og alveg örugglega ekki gott fyrir utanríkisstefnu Bandaríkjanna. Bæði löndin verða fyrir tjóni út af þessu og þetta náttúrulega bara stjórnmálakerfi Bandaríkjanna leyfir þrýstuhópa og það kom þrýstuhópur sem gríðarlega öflugur þrýstuhópur og hérna og hafa náð miklum tökum í Bandaríkjunum og útkoman ekki góð það alveg ljóst ja. og eins og þú ert að benda á þróunin í Ísrael jafnvel svo að Ísraelmenni færast ennþá lengra til hægri ennþá meiri öfgátt áður en að kannski verið ykkur umbætur. Ok, þá erum við komin það sem að hérna, við erum hugsa utanríkisstefnu Bandaríkjanna og við erum annars vegar með afleiðingar hennar Úkraína og stórleiti Gaza því að Ísraels stjórn væri ekki að gera það sem hann að gera nema með stuðningi Bandaríkjanna og ástandi væri ekki komið á þennan stað nema að Bandaríkjanna hefði staðið vegi fyrir því að Sameinuðu þjóðirnar gætu þrýst á samþykktir sínar eða að Netanyahu og félagar hefðu ekki rekið sína stefnu gagnvart Palestínu Arabum nema vitandi að þeir hefðu til þess stuðning í borði þó svo að stjórnvöld í Washington kvarti í orði þetta er hluti af utanríkisstefnu Bandaríkjanna. Ég vil ekki skrifa allt á reikning Bandaríkjanna. Bandaríkin til dæmis bara þeim sem svo það þeirra starf sem við var endi það að mynda NATO og bjóða okkur í NATO og við erum með varnarsamning í Evrópu þeir Bandaríkjamenn áttu Marsellasni byggðu upp Evrópu eftir stríð. Þannig að svo áttu Úkraínum náttúrulega sjálfir að sjá hvernig Finnar tóku þetta mál varðandi NATO. Þeir vissu alveg, þeir vildu fara í NATO og vildu vinna með Bandaríkjunum, en þeir bara gerðu hlutin á eigin forsendum og völdu rétta tíma. Já. Þannig að ég held að þið geta skrifa þetta allt á Bandaríkjunum. Ég er að horfa á þessi tvö mál út frá sjónarhóli hérna utanríkisstefnu Bandaríkjanna. Þar annars vegar erum við með tvö bara lifandi stríð. Já. Það ný liðið sko svolítið niðurlægjandi brottför frá Afganistan. Já. Og það sem þessi tvö mál Afganistan að sömu leiti en Úkraína miklu leiti og núna Gaza virðist flýta fyrir því að svona stuðningur við Bandaríkin í heiminum öllum í suðrinu og í Asíu fari minnkandi þannig að það sem að Bandaríkjamenn komust upp með áður þegar þeir voru eina stórveldið afgerandi stórveldið að það eins og þau komist ekki upp með það sama og land sem 20% af heimsækjörnum getur ekki gert það sama og land sem til þess að vera stórveldi þú þarft að hafa fólksfjölda og þú þarft að hafa auð eða peninga og að hafa þjóðarframleiðslu. Bandaríkin sem hlutfall af fjölda heimsins er náttúrulega bara brot og svo hækkið þannig að stækka og það öflugt en það hlutfallega að minka með önnur lönd. Og þá eru önnur ríkjar í sem svo Kína og fleiri eftir að koma, Rússland náttúrulega veikar en Kína og Bandaríkin, allavega það verður óstöðuleiki í heiminum og svo er það annað í Bandaríkinum að það virðist vera að stjórnvöld sem hafa verið undanfarið, þau virðist ekki hafa trú á diplomatískum lausnum, það virðist vera að hernaðarlausnir sé mjög ríkjandi og svo líka trúin á því að það sé mjög auðvelt að taka því sem svo við vorum að tala miðausturlönd og breyta þessu löndum bara í vestanan lýðræðisríkjum George W. Bush sem að stóð fyrir því að tala að stækka NATO 2008 í Úkraínu hann taldi að það væri auðvelt að taka upp
bara vestrænt lýðræði, bara byrja á Írak og svo myndi bara allir þessi heimsluti verða bara lýðræðisríki. Fólk ætti að vera búið átt að segja á því að það gengur ekki. Svo Nei, það alveg ljóst að það gengur ekki og það, og það það sem vandamáli. Við sjáum að taka upp lýðræði í Bandaríkjunum var langt, og mannréttindi var langt ferli. Bara afnum að þræla halda konur fengu og það stendur höllu fætt í dag hjá þeim þannig að þeir ætti að hugsa aðeins tungarinn sinni líka Já, það eru átök í Bandaríkjunum og það vekur náttúrulega og það fer að vekja auk í Evrópu þú sér bara síðustu yfirlýsingar Trump vekja auk ekki bara í Bandaríkjunum heldur vekjaðu mikinn auk í Evrópu þannig að sko en samt sem á það hefur undanfari verið farið lagt áherslu á hernaðarlausnir og þær eru ekki að virka og það hefur ekki skila árangri og við erum að sjá hernaðar uppbyggingu allstaðar í heiminum sem afleiðingu og loftslagsbreytingar og eða fátækt í heiminum og slík mál og mannréttindamál þetta allt sem að verum að bara virðist vera gleymt og grafið og tilraunir til þess að byggja upp frið í Miðausturlöndum á gagnkvæmum hagsmunum og viðskiptum það er ekki að ganga upp. Nei, við erum í einhverjum svona negativ samgame fasa, það sem allir að tapa og erfitt að brjótast út úr. Og það sem gerist í þessu ástandi það að það fleiri ríki sem að horfa til Kína, mann sér það bara á eftirspurtin eftir að fá að taka þátt í BRICS, við sjáum það í þessum þú veist að nefna áðan að Kína talar á milli Íran og Saudi-Arabíu, þannig að Kína orðið svona veigameiri þáttakandi í heimspólitíkinni. Við sjáum það líka að tök vesturveldana, bandaríkjanna með vesturveldi með sér, ekki það sterk að þeim takist að knésetja Rússland með viðskiptaþvingunum, að það bara önnur lönd vilja bara ekki taka þátt í því. Og svo sjáum við svona merki að nú eru allt í einu orðin valdarán í Afríku víða og ég með svona kenningu sambandi við það að þegar að þú fær svona tveggja, ég fyrir þriggja póla heim, að þá eru möguleikar inn í hverju landi fyrir andstöðu stjórnvalda að halla sér upp að ykkur um öðrum. Já. Að eigur hérna löndum kjark, stundum getur þetta verið eðlilegar róstur í löndunum vegna langvarandi setu stjórnvalda sem eru leppar hérna vestrænna auðhringja og eru að blóðmjólka þjóðina, getur verið svona næstu því líðræðislega uppvakning en getur líka verið bara liðhjálfarnir í hernum sem að sjá að þetta ástand mun ekki vara lengur og nýta tækifærið og fella hérna fyrir valdhafa og reyna að búa til eitthvað næsta en þá yfirleitt með stuðningi sko hinna þá ekki Bandaríkjamenn sem að stiða heldur sækja stuðning til Rússa eða í gegnum einhver lönd til hérna Íran eða Kína eða Þú sér til dæmis hvernig Vietnamar og Indland spila Já. Þau spila stórveldið saman. Vietnamar fá Biden í heimsókn í september, í fyrir á svo kemur Xi Jinping í desember og þeir sem sagt, geta valið á milli og þeir hinna ná eins miklu. Þeir segja sko kannski við hefði Bandaríkjamenn að þeir skulle bara færa vestmiðunar til okkar sko frá Kína því að ef þeir eru í deilum við þá og þeir, hérna eru þið öryggir. Og svo spilaðir þegar Xi Jinping kemur, þá vil ég að fá eitthvað þar. Þetta er fjölpóla heimur. Ná, ef ég sjálfur sem, ég lærði í Bandaríkjunum og ég á marga vinn í Bandaríkjunum. Ég líka mjög vel í Bandaríkjunum persónlega og stopnanir þar og allt þetta á háskólan sem ég var að vinna við mjög höfðingjar að heima sækja og allt það. Ég myndi frekar vilja að búa í Bandaríkjunum heldur en í Kína því ég bara alinn upp í vestrænni samfélagi og það sem er svona líðræðið og eitthvað málfrelsi. Og mér hugnast ekkit endilega sko kommunismi og einræði. En það er alveg ljóst að það eru mörg lönd eins og út að benda á sem sjá sér hagsmunni í því að geta vesla við kínverja og til dæmis bara fjárfestingi Afríku að þau geti tekið fjárfestingu og verið í samstarfi án þess að sé verið að skipta sér mikið að þeirra innanríkismálum og hann er að heimurinn rólin fjölpóla, það eru fleiri valkostir og kínverjar hafa svolítið þá stefnu að vera ekki að skipta sér innanríkismálum, þeir eru meiri í viðskiptum. Og það Beltan Road og þetta Beltan Road í nýsinti Bandaríkjamenn og Vesturinn þjá þetta sem hernaðar framkvæmt. Að meina þeir eru að halda þetta, þetta sé efnaðarsmál, þetta snúist það bara kom upp samgöngukerfum að sé hægt að stunda utanríkis sem við skytum meðlunum hætti. Og þeir eru í stórkostlegum vandræðum að aðganga siglingaleiðum og öllu. Þannig að og þeir eru í samstarfi við lönd, að meina Bandaríkjamenn segja bara við þessi lönd að farið ekki samstarfi við vegna þessa. Þeir eru að reyna að skapa fyrir ykkur skuldagildru.
En þannig það svona ákveðin núningur, en ég meina mikið af því sem kínverjar að gera það, held ég að sé bara hreinlega að efna þessu uppbyggingi heiminum, koma upp samgönguleiðum, en það rekast á við Vesturlönd, til dæmis bara þar að leggja beltan út í gegnum Íran, það eitthvað sem mjög viðkvæmt og hérna skapar spennu. Mm. En það sem Vesturlönd hafa gert, og ég held að sé ekki sjálfbært er það, að halda það, að sé þetta taka upp líðræði í þessum löndum sem við erum að tala sem eru svona að hafa einræðistilhningu eða eru með eitt single party gamans eitt flokk eins og Vietnam og Kína þessi þetta breyta þess á stuttum tíma það bara alveg óskynsanlegt en það sérðu það að ein viðbröðin þessara landa við því að vegna þessa máls er að hætta með dollaran taka hann á sambandi og nota önnur aðra gjaldmiðla og setja á fót eiginstofnanir eins og til dæmis nýja þróunabankan, New Development Bank sem kemur í staðan fyrir Alþjóðabankan og Alþjóðagjaldmiðlisjóðin og svo fjárfestingabankan Asian Infrastructure Investment Bank sem við erum aðeilar að til dæmis, sem ekki mér að leiða og hérna þannig að þetta heiminn að klofna þannig sko að þetta Bretton Woods kerfi sem Alþjóðabankinn sett sem að Bandaríkin sett á fót Alþjóðabankinn Alþjóðagjaldeyrissjóðinn þessar stofnanir munu missa sitt vægi og það að gerast hraðar og það eins og bæði Úkraína og kannski eftir að koma í ljós hvort að Gaza hafi sambærileg áhrif að það verður svona meiri hröðun í þessari þróun og þá verður missa Bandaríkin og Vesturveldin tök sín það ekki sami hvað sé að svona dauðadómurinn að lenda í viðskipta bönnum vesturveldana. Nei, þú getur lifað þá bara í skuggamyndinni hinum megin í suðrinu sem eru sambærilega stofnanir. Já, við erum að tala sko að Bríkslöndin á jafnfinnisgengi eru miklu stærri heldur, eru stærri en G7 og ef við erum að tala viðskipta bönnum rúsa, þetta er náttúrulega bara hlægilegt. Sjáðu bara rúsa þeir hafa, þetta viðskipta bönnum rúsa halda það virki. Þetta bara að við erum að sjá viðskipta bönnum svo lengi að ég meina rúsa hafa aðganga öllum vörum sem kínverjar hafa aðganga. Mm. Kínverjar eru ekkert í viðskipta banni. Það er opin reikningur á milli Kína og Rússlands. Mm. Þeir geta vesla allar vörur sem þeir vilja í Kína og Íran hefur aðganga Kína og Rússlandi og halda það og þetta náttúrulega svo mörg lönd. Ég meina það er viðskipta banni á bara við Norður-Ameríku og Evrópu. Megin, það eru eiginlega engin lönd í Asíu er ekki klart í Afríku og Suður-Ameríku, það er engin viðskiptabann þannig að sko það er Singapúr Suður-Kóri og Japan og Ástralía og Nýja-Sjáland búið og hinn löndin eru 50 lönd í Afríku, það er ekkit viðskiptabann þar af þessum löndin sem eru í Asíu þá eru bara nokkur, Suður-Ameríka það eru mjög mikla fjárfestinga frá Kína í Suður-Ameríku og Monroe-kenningin sagði það sko, að það veitti ekkit annað stórveldi sem er í fjandsamlegt bandaríkjunum verið í Suður-Ameríku en kínverjar og rússar eru með mikil viðskiptasambönd í Suður-Ameríku en það hefur Suður-Ameríka til dæmis ekki vilja afhenda sovjesk vopn til Úkraínu þó hafa verið beðið það, þeir vil ekki dragast inn í það, þeir eru konir sem hefði viðskipti sérstaklega við Kína líka Rússland. Og þetta hefur gerst sko að meðan að Bandaríkin voru upptekin í Miðausturlöndum, í styrjöldum allkonar hlutum og svo Austur-Asíu, þannig fyrir Bandaríkin eru sko Persaflóin, það var svo mjög mikil, og mest mikil á Austur-Asía, Evrópa er mingi vægi, En svo hefur svona Afrika, þeir Bandaríkin hafa ekki verið að skipta sem mikið Afríku, láttu bara kínverja sjá Afríku. Og þar eru frakkar að missa tökinni svo varst að benda á þann, sem að nýkamna nýlita veldið. Og Suður-Ameríku, þá eru Bandaríkin leggja minni áherslu á heldur en það mannurakenningi var. Því þar eru komið sterk ítök kínverja og rúsa sem hefur þýtt að Suður-Amerika hefur ekki eins og Evrópa var tilbúin að láta Úkraina hafa sovjesk vopn. En Suður-Amerika eru ekki vilja að gera því þeir bara vilja ekki dragast inn í þetta og þeir vilja ekki lendi í deilum við kínverju og rússa. Þannig að heimurinn er orðið bara miklu flóknari og óstöðu og svona yfirburðu bandaríkjana og svona forusta bandaríkjana í heimsmálunum er miklu minni núna en hún hefur verið bara í segja guðmöðu að hvernig sko. Já, það er bara eðlilegt land sem er hvað tæplega 400 miljónir manna nætt því ekki. Þetta er ekki stort, þetta er 5% af fólksfjölda heimsins. Þú getur ekki búist í því að 5% af fólksfjölda heimsins stjórnir heiminum til lengdar. Og svo er hækjöri bara hlutaslega alltaf að minka. Bandaríkin hafa komist upp með þetta og meðan annars með beitingu hervalds, vegna þeir eru með fullkomasta her í heimi, tækni vettastan og öðru slíku, og hafa gríðarlega trú á hernum sínum og þeir hafa komist að sumileit upp með svona bæði ógnin af hernum og svo inngripin í
alls konar lönd. Það var svona einhver leiti komist upp með en það sem ég að velta fyrir mig hvort að þessi komið svona svo tími þar sem að þessar lausnir þeirra eru bara ekki að virka. Og ef þú horfir á þetta frá utanríkisstefnu Bandaríkjanna þá sé ég eiginlega augljóst að Bandaríkjamenn þurfum við eiginlega að breyta utanríkisstefnu. Sko Bandaríkin náttúrulega fyrir okkur í Evrópu eru mjög mikilvæg að því leyti þetta það ófullkomið lýðræði náttúrulega eins og bara lýðræði aldrei fullkomið. Þeir eru samt lýðræðisríki, auðvitað lýðræði, maður hefur áhyggjur af lýðræðinu eins og kosningarnar eru í Bandaríkjunum núna. En þetta samt lýðræðisríki og ákveðin með mannréttindi þarna og eins og sé ég sjálfur eða ég myndi miklu vilja búa í Bandaríkjunum heldur en í Kína. Ég ekki en ég að segja, ég vil ekki, en utanríkisstefna þeirra og þessi hernaðarlausnastefna, hún mein gölluð. En svo verðum við líka að horfa á það að þú tala við Asíubúa í hérna sem búi í nágrinni í Kína. Að þeir hafa mikla áhyggjur af því að þó að kínverjar séu að tala sko efnas, ábata og góða hluti að þeir eru að þrengja að þeim til minnst í suður Kína hafi. Þannig að við erum að sjá, ég held bara að stórveldi, ef þú ert stórveldi, þá þú ferða, sem okkur harmleikur, þú beitir aðra að hörðu. Bandaríkin hafa gert þetta lengi, rússar gerðu, Sovjetríkin gerðu þetta og rússar beita hörðu ef að þeirra hagsmunum eins og við séð í Úkraínu, mikill hörku og við sjáum það að kínverjar líka ef að þeirra hagsmunum ógnað, til dæmis siglingarleiðum sem grundvallaratriði fyrir hagkerfi sem byggir eiginlega allt á útflutningi, þá eru viðbrögðin alveg opaslega hörð. Og hérna þannig að sko ég held að stórveldi séu bara þannig, þú fari ekki eftir alþjóðasamningum nema að þú hendi þeim sjálfum og þú beita gríðalega mikill hörku ef þú sjá ykkur ógnir á sínu landamærum eða ef þú sjá að siglingaleiði sé að lokast eins og rússatnir í svartahafinu þá verða viðbrögðin alveg ofboðslega hörð þannig að sko ég er alveg sammálaður í því að mér finnst allt og mikið í Washington í dag vera þegar kom vandamál að það sé orðin voðalega lítil trú á diplomatiskum lausnum og samningum það sé orðin voðalega lítil trú á því og það sé meiri trú á því sem að land sem eins og Bandaríkin eru með, öflugast að heyri heimi að það sé tæki til þess að ná árangri og við erum alveg að sjá það bara alveg frá Vietnamstríðinu að hvaða árangur þú getur náð í utanríkismálum og stefnu í varandi heimsmálin með hernaði, það eru mjög takmörkuð áhrif. Þau eru mjög takmörkuð og þau leiða oft í lausna sem eru bara gera hlutina verri heldur en voru fyrir. Þannig ég alveg sammálaður í því, en ég vil ekki mála Bandaríkin, sko ég meina ég held að stórveldi bara, það sé bara einkenni stórvelda, þegar þú ert orðin starri heldur en aðrir og sterkari. Ég að spyrja, já, það bara, þannig það, en ég að spyrja hvort það sé komin tími á það í Washington að endur skoða utanríkisstefnu sína, af því að þeir hérna, ráð ekki við þetta. Ég það segi Donald Trump alltaf að gera, að hann alltaf að skrúa fyrir sig. Þú sér að Donald Trump mjög mikið gaggrindur og ég engin aðdáandi hans, en hann eini fórseti Bandaríkjanna í langan tíma, sem að byrjaði ekki með neitt stríð, það var alltaf, hann byrjaði ekki með neitt stríð. Biden hins vegar mjög herskár og hann sér ekkit annan hernaðarlausnir. Auðvitað náttúrulega hann áráðgjafi í kringu sem virðast sjá hernaðarlausnir á öllum málum og sem eru svo enga lausnir eða þeir uppi stað eins og í Úkraínu. Það engin lausn. Þetta bara, fyrir Úkraínu þetta algjör harmleikur. Þeim bara fórnað. Þeir lenda á milli stórvelda og þeir eru bara, landið eyðilagt. Þeir lenda á milli. En svo eru löndið eins og Vietnam sem að líka lenda á milli en þeir eru bara klókari. Og hérna, þeir eru bara klókari í utanríkisstefnu og þeir byggja upp sitt hagkerfi og svo eru löndin svo, lítur löndin svo Finnland sem eru líka með 1300 km landamæli við Sovjetríkin og svo Rússland og eru búin að þjást allan tíma sem að með skynsalegu lausnum en þeir eru líka náttúrulega, þeir eru neitt að byggja upp sinn her upp mjög mikið, mjög öflugan her, þeir eru eigða meira heldur en að 2% af verkefni sem eru klók, en löndin svo Úkraína sem að er ekki með raunhæfa og skynsama utanríkisstefnu og óraunhæf þau lenda bara eins og Úkraína bara lenda í algjöru eyðileggingu. En ef að Bandaríkjamenn fara og endurskoða að breyta utanríkisstefnu sinni, það hefur nú verið svona það sem að var á þessari öld að þá svona færsla frá Evrópu með meiri athygli til Austur-Asíu, áfram athygli á Mið-Austurlönd það var svona það sem að virtist vera að gera. En með Úkraínustríðinu þá eru þau eiginlega fastir í Evrópu.
Hvað það sem að Trump gæti viljað gera? Það þannig hann myndi vilja losa tengsl sín við Evrópu? Að hann telji það vera ávinningi því að bara að draga bara úr svona skuldbindingu sínum í NATO? Vegna þess að hann meti það að hann verði að safna afli til þess að fara út í átöki sem eru framundan sem að hljóta vera við hitt stórveldi sem Kína. Sko, Trump svolítið óútreiknarlega, hann sagði ekki þenni kostninga bara allir, sko, if you have to negotiate, you better ask for three times as much as you want. Sko, hann fer alltaf lengra. Hann sagði við NATO, við ætlum að loka sjoppunni bara, við ætlum bara hætta. Hann sagði það í kostningunum fyrir þegar maður kjörið 2016, við ætlum bara að loka þessari sjoppu og við erum farnir. Og svo sagði hann, og svo bara streymdu peningandi inn þegar ég sagði þetta. Þá fóru að þær vöknuðu upp og við erum að Bandaríkjana að fara, við erum að fara að borga og gera eitthvað. Reyndar að þannig að þessi pening, hann sagði peningandi streymdin, það ekki þannig, því að þetta eru peningandi varnamála innan hvers lands. En hann að segja þetta vegna þess að hann vill draga úr hérna, skuldbindingum Bandaríkjana í Evrópu. Hann vill vera last resort. Hann vill bara vera þannig. Ég held að hann vilja halda Bandaríkjana í NATO, hann vill tryggja þessi ríku, hún svíður það eins og löndu svo Þýskaland sem ekki fátækt land, sko. Þetta mest að vildi í heiminum. Þeir borgi sinn hlut, hann vill auka þeirra hlut og svo vill hann vera svo backup, kannski, last resort, að koma inn ef á þeirra halda. En hann vill að Evrópa menn borgi meira til þess að hann geti dregið hluta aflinu og notað eitthvað strannast. Það alveg fullkomlega eðlileg stefna hjá honum með Bandaríkin að minka umsýsinn í Evrópu, fullkomlega eðlileg, en samt ekki þannig að það veri eitthvað Evrópuríki þannig að það taki yfir Evrópu. Hann vill ekki hafa eitthvað samkeppnis stórveldi í Evrópu eins og Þýskaland eins og var hérna áður fyrir, sko. Þess vegna það svona lúmskir hagsmunir Bandaríkjamanna að sé ekki friður á milli Rússlands og Evrópu. Já, hann vill hafa, já, sko, hagsmunir Evrópu og Bandaríkjamanna gagnvart Rússland og Kína fara alls ekki saman. Það alveg rétt. Og hérna, hann vill ekki að eitthvað stórveldi í Evrópu, hvorki Rússland eða Þýskaland ná algjörum undirtökum, en samt sem áður að þau séu að leggja meira fram og það eðlilegt með að við það sem gerist í Austur-Asíu að Bandaríkjamenn vilja færa sig lengra meira þarinn og hérna efla sín samskipti og bæði Trump og Biden hafa verið með svona einangrunar stefnu gagnvart Kína í þeim tilgangi, í þeirri von að svona efna, þessi uppgangur að hægja á Kína. Kína ógn hægja á efna einangraða í viðskiptum og svona skapa erfileika þannig að það drægi úr umsvifum Kína því annars ef að Kína verður heldur að hann að stækka 7% ári þá mun það algjörlega sem efnaðsveldi kaffæra Norður-Ameríku og Evrópu og það náttúrulega eitthvað sem bandar ekki eðlilega sem stórveldi vil ég ekki sjá. Ég meina það alveg eðlilega hugsun hjá stórveldi og þannig að ég held að Og leiðina sem hafa til þess að fæla ríki frá viðskiptum við Kína þeim gengur ekkit sérstaklega vel með það í Suður-Ameríku eða í Afríku eða í Indlandi Það það sem er vandamál Úgrænustríði eiginlega hérna, eigur viðskipti landa við Kína Já, það sem er svona, í mótsögninni Kína er svo Austur-Asíu er svo að Austur-Asíu ríki eins og Vietnam, Suður-Kórea Japan Ástralía, öll þessu lönd, reyndir Ástralía sér alveg en Ástralía þetta svo svæði, að þessi lönd eru háð Kína í utanríkisviðskiptum, en þau eru háð Bandaríkjunum í öryggismálum. Og það er eins og Ástralía, var mjög erfitt fyrir Ástralíu að taka ákvörðun, Ástralía er búin að taka ákvörðun að vinna með Bandaríkjumannum á Bretlandi, frekar en Kína í öryggismálum, með ókus. Það sé að Bretland, Bandaríkin og hérna Ástralía vinna saman, og Ástralía fær kjarnorkukapata sem verðlun fyrir þessu samstarf en það eru mikil viðskipti í Ástralía við Kína en mikil ótti já, en þá þurfa en með því að velja svona milli, þetta var mikil hausverkur í Ástralíu, hvað þetta gera þá eru þeir að taka öryggismál þegar þú ert með sko öryggismálin í ólagi og efnaðismálin í ólagi þá velur öryggismálin og það er sem Ástralía gerði, þessi ok við ætlum að setja öryggismálin á orðin og við höfum í samstarfi Bretland og hérna Bandaríkin og Bandaríkin segja ok ef við verðum undir í Kína í efnasmálum að það fái þess að kjarnungukapota og það fer enginn að ráðast á ykkur þannig hefur fá kjarnungukapota þeir eru þetta kjarnungukapota þeir geta bóri kjarnungukapota eða það þarf að halda og hérna þannig að þeir eru að velja á milli en öll Austur-Asía er í klemmu út af því að við utanríkisviðskiptin í Kína eru svo mikil en þurfa að treysta á Bandaríkin í hérna öryggismálum og það er það sem er mikill vandi
En það eru lönd eins og Indland og lönd eins og Vietnam sem dansa á milli og taka það besta mm. að báðu. Svo eru lönd eins og Ástralía sem þurfa að taka velja og taka, taka Bandaríkin að því að öryggismálin hefa harri fórgangsheldur viðskiptin. En auðvitað þetta mjög mikið vanda bara fyrir lönd eins og Suður-Kóreu, fyrir lönd eins og Japan. Hvað eiga þau að gera? Já, þá kem ég að einu sem að tengist stöðu Bandaríkin og öryggistöfninni. Þegar þeir fóru út úr Afganistan og skildu fólkið eftir sem að höfðu stutt á og þeir höfðu stutt í höndunum og talibunum. Að þá fór nú svona skjálft heimsbyggðina að kannski væri þetta nú ekki besti bandamaðurinn, þessi bandaríkin sem að skilja maður bara eftir þegar þetta eftir í hug. Síðan ekki farið Úkraínu og þá það hérna eins og þú ert að lýsa að Úkraín bara eyðileggjast sem samfélag og sem þjóð og sem ríki. Og heitstrengingu bandaríkjamanna með þeim munur standa á bakvið á að orustan í Úkraínu sé þeila þeirra orusta því að þeir eru ekki sem að Biden með þegar hann að byggja peningana og það bara ekki ljóst hvort að sko, komist ekki ennum þingi sko, stuðningurinn þannig að þá Úkraína bara skilin eftir í vindrum. Við erum með stuðning bandaríkjamanna við Ísrael sem að margt getur ég meina bara mislestur á stöðunni ég meina það engin vandi að fara að tala bara tilvist Ísraelsríki, hvort að hún sé í hættu allavega í meiri hættu núna heldur en bara langa tíma og spýta þau ekki búin síðan sjáum við hérna átökin sem að spinnast upp þarna og þá sjáum við hérna hútana í Jemen sem að virðast vera bara með tildur að bara frumstaðan hernað það geta lokað þarna siglingaleiðum og bandaríkin með hérna fínustu græjurnar í heiminum ráða bara ekki við þetta og þá hérna þegar þá fyrir við aftur til hérna Suðaustur-Asíu. Þar eru lönd sem hafa gríðarlega viðskipta hagsmunni við Kína og en stóla á öryggi það að kínverðinni vaði ekki yfir þá með öryggis hérna samninga eða einhver tengsl, einhverja vend frá bandaríkjunum. Heldur það að einhverja þessu löndum var ekki velta fyrir sér býtu hvaða skjól í vend bandaríkjuna? Já, sko, bandaríkjum sem bandaríkjum geta gert segjum sem svo, eins og sjást Ástralíu. Sko, við vitum að hefbundi stríð, við erum búin að sjá þau sko, í Vietnam, eins og það Afganistan og Úkraínu, það virka ekki. En það sem bandaríkin geta gert, eins og það gerir því Ástralíu, að segja bara við, ok, við erum í stórveldi samkeppni við Kína og það getur verið að við töpum henni. Þeir vita að þeir ekkert villu sér. Þá segja þeir ok, þeir fáið kjartangofan. Og þeir geta gert það sama við hinlöndin, auðvitað það ekki æskilegt, en það þessi ultimate deterrence, eins og með Taiwan. Þeir geta sagt bara, við ætlum bara að staðsýta kjartnokkuvopn. Ef við bara förum í kjartnokkukapóta ángaða, þegar við komum í kjartnokkukapóta til Íslands, í Helguvík, það er skilabó. Og hérna þeir geta gert það, en það náttúrulega mjög óæskilegt, en hefbundistríð, eins og þú segir, hafi ekki leitt til neins og bara nema til eyðileggingar. En svo getum við haldið á, við getum líka að það fyrir Írak og Líbíu og síðan þetta skilur bara löndin eftir sem bara já. Þetta bara splæsað aftur og stein. Bandaríkin sko. Hugsa fyrst og fremst við sína eigin þjóðar öryggisagsmunni. Fyrst og fremst. Ná, það eftir allar þjóðar. Og Úkraína skiptir ekki miklu máli fyrir þjóðar öryggi í Bandaríkina. Það alveg á hreinu. Ef þú sko var Ísland til dæmis, af því við höfum ekki talað í neitt Ísland, Ísland skiptir máli fyrir þjóðaröryggi Bandaríkina og við erum á stað þar sem Bandaríkin missa Trump allir að kaupa Grænland. Það búin að átta sig á því hvað er mikilvægt svæði og hann búin að sjá Kínverja á bakinu rússum fara koma á norður slóðir og Það var ástæðan fyrir því að ég spurði ekki Ísland þegar vorum að tala Evrópu af því að Ísland hefur sérstöðu. Ísland hefur sérstöðu, við erum mitt á milli og Trump sendi Pence hingað til að segja okkur að þakka okkur fyrir að við ekki að vinna með kínverjum og svo framvegis þar að því að þjóður eru ekki okkar og þeirra fyrir saman og þá getum við unni með þeim. En þegar að þjóður eru ekki Bandaríkjana og þeirra landa sem þeir eru að vinna með fyrir ekki saman eins og Úkraínu þá ekki tendilega að vísa þess komið góð niður státu því. Úkraína skiptir ekkit svo miklu máli. Bandaríkin eru að hugsa Persaflóan, þeir eru að hugsa Austur-Asíu, þeir vilja hafa Evrópu, því að Evrópa við þetta eru líðræðisríki, við höfum ákveðin samhljómur á milli stjórnkerfa Bandaríkin á Evrópuríkja og það verður mikil mistök. Það eru til fræðimenn sem að segja það að Bandaríkin er yfirgefa Evrópu. Ég held að það verður mikil mistök og ég held að Bandaríkin fyrst að bæði Biden og líka Trump átti sig á því að yfirgefa Evrópu alveg væri mistök fyrir hérna
fyrir Bandaríkin. En þeir vilja hins vegar ekki að þetta verið þannig að neitt ríki Evrópu vaði uppi. En ég meina að þessi hefbundu stríð sem við höfum séð, þau hafa leitt til ófarnar. Og ég var að segja við eins og með Vietnam, þeir Bandaríkin raunverulega töpuðu því stríði þeir bara fóru að skiptingu máli, hefðu engan áhuga. Núna hafa þeir áhuga. Því þá var bara Kína bara þróun en ekki fátt að þróun, ekki engin stóð, engin ógnaði þessu, það var bara ný, þetta 79, þetta hérna, þetta þegar á þeim tíma þegar Kína var tengt Sovjetríkjunum með áætlunarbúskap og svona veist, skiptingu máli. Núna skiptir það máli og þá fara þeir að sína Vietnam áhuga af því það varðar þeirra þjóðaröryggi af því Vietnam orðið miklu stærra hagkerfi þeir eru 100 milljónir, þeir eru öflugan her og þeir eru komnir í stórveldasamkeppni þeir vilja fá Vietnam, fá Indland Japan, okay. Suðurkóru, Ástralíu allt neðu sér og þeir eru aðra sem þeir eru að gera þeir eru að mynda bandalög, allstaðar Ein þrautastir, af því verum að tala um utanríkisstefnu bandaríkjanna og hérna það sem þeir eru í bandalagi með eða gefa loforð að venda þjóðir þeim sem að fara ekki saman þjóðarhagsmunir bandaríkjanna og viðkomandi þjóðar það getur farið illa eins og í Vietnam á sínum tíma eins og er að gerast í Úkraínu í dag annars þar gæti það verið farið betur saman en þá kemur eiginlega skrítnasta spurningin sko, sem að er bandaríkjamenn er ekki með hérna, meiri tengsl í öryggismálum við nokkurt land annað en Ísrael hvaða hérna, þjóðar öryggishagsmunir hafa bandaríkjamenn af því að styðja Ísrael? Ég býst við að bandaríkjamenn hafi litið svo á að sko, þeir vilja hafa aðstöðu í þessum heimsluta og hérna hafa stutt Ísraela. Ísraelar eru náttúrulega og ísraelski gyðingar og gyðingar í bandaríkjunum eru mjög umsvegamiklir í efnahagsmálum í bandaríkjunum til þess að margt mjög hæfileikaríkt fólk. Jú, það er samt ekki svona þjóður öryggis hagsmunir á því að sko venda Ísrael. Nei, þetta er náttúrulega að hafa þeir ekki, sko, þeir voru að vona að þetta myndi allt færast í betri vegar og að Ísrael gæti orðið eitthvað skona tengiliður við allir þessi lönd og verið að ná normal aðstöð og það var búið að leggja alveg gríðilega mikla vinni í þessa India Middle East Europe Corridor það voru að vona það að þeir vera að byggja upp samband og getu og Ísrael getu og Bandaríkin getu unnið með þessu löndum og náðu eðlilegu sambandi en þarna bara einhver búin að tala um á þarna miðþrekna með sig og þá verður að breytist það yfir því að Ísrael sé líkillina því að sé hægt að búa til hennar korridor nú verður það að ríkistjórn Ísrael orðið sko meinið sem að veldur því að það ekki hægt að gera það Já, sko, náttúrulega Bandaríkin styðja Ísrael og eins og staðan er núna, þá erum við bara komin úr þessu sem að átt að vera positive sum game í hagfræði, sem að við stundum viðskipti og hér erum ekki að drepa hvort annað og erum að reyna að skipta hagnan á milli okkar í það að vilja tortíma hvert öðru sem negative sum game og í heiminum í dag, þegar svona multipólar, þá erum við bara komin innan fasa Ég meina við töpum öll að þessu, svo það bara Evrópa að þessu, því að það tryggingar gegnum rauðið, sko, þegar þess að stríðið út í húta tengis þessu beint, þá loka signingaleiðir og annarkvæmt verður að fara í gegn og borga markvöld hérna tryggingagjöld eða fara lengri signingaleiðir og þetta bara heimshafi það skreppur allt saman út af þessu máli. Bara, það bara, svo annað vandamál. Þegar þú ert komin í gang með stríð, einu sinni, þegar það brýst út, Það var svo erfitt að stoppa og slökkva á þessu. Þú sér þessu úkraínstríð þegar að byrja, þetta er óstöðvandi. Sjáðu þessu stríð núna við Ísraelar, fyrsta sárið opnaðist. Að þá er svo erfitt að skrúa fyrir þetta. Og hvernig ætlar að stoppa þetta? Hugsaðu þetta að það verið stríðið Suður Kína hafi eða við Taiwan. Hvernig ætlar að slökkva á þessu? Hvernig ætlar að loka fyrir þetta að þetta byrja? Og þetta er krabba, menn þetta er skelfilegt ef þetta fyrir í gang og það er svo erfitt að stöðva það. En ég meina, ég held að bandaríkjamenn hafi hugsað þetta sem svona positive sum game allan á þessum árangri en það náttúrulega má alltaf spyrja sig hvernig stendur á því að Vesturlönd og bandaríkin og Araparíkin líka þau bera líka sína ábyrgð af hverju hafa þau ekki gert meira í að reyna samfæra alla aðila það að við erum öll betur sett með því að lifa hvort við hlýðum öðru og endanum verður það að vera þannig þú drepur ekkert 7 milljónir palestínumanna þú getur náttúrulega kannski flamta á í burtu, en það endanlega verður að vera þannig að það þarf að finna leið til þess að þjóði þessi aðlega geti lifað í bærileg sátt hvort við annað. Það er ekkit annað hægt. Mögulega er það markmið Ísrael stjórnar í dag að flæma palestínumenn í burtu. Já, ég meina sko... Þeir að metið að þeir kæmi hugsanlega upp með það. Það nú ýmsa sögur að því að þeir séu að endur skipleggja gasa og byggja þar luxusíbúðir með fallegur í sjávarsýn.
Já, ég meina það, það ekki, það heldur sig ekki vá því að það eru öfgamenn. Ég dreg, sko, ég hérna myndi alveg draga, sko, gyðingar eru 16 miljónir og svo eru, og það ekki, þeir eru ekki allir sammála, sko. Það eru margir gyðingar sem eru á móti því sem eru að gerast í Bandaríkjunum líka, sem vilja friðsamlega lausnir og eru á móti því sem Netanyahu hefur ekki stuðning þeirra. Þetta höfum við verið að tala Ísraels stjórnina. Já, og Ísraels stjórn, og svo stjórn eins og varst að benda alveg rétti á þér, og ríkistjórnin, hún náttúrulega er öfgastjórn. Og Ísrael ekkert allir ánægð með, þú veist að líka benda á það, þeir eru margir verið farnir, þeir bara þetta búin að missa það eru mótmæli, voru ég allt sumar. Þeir sá ekki framtíð, þeir fara. En, hérna, en það eru öfgamenn í Ísrael stjórn núna, sem að, er eins og þú ert að segja, sem að gætu séð fyrir sér laust að flæma Ísraels, að þá sem eru á gasasvæðinu, yfir til Egyptalands og þá sem eru hérna í Vesturbakkanum yfir til Jórdaníu. Og þá eru bara eftir 2 miljónir palestinumanna sem er lifa búa hvort þið er í Ísrael, það verið minnilegt hópur. Og vandamálið við það er að Egyptar og Jórdaníu menn veit um þetta. Og þeir vilja ekki þetta gerst. Og þess að þeir vita, þess að loka Egyptar landamærunum og Jórdaníu konungur, það fátækt land, ekkit mjög fjölmennt, þeir myndi ekki dráða við að fá 3 miljónir palestinumanna, þeir eru þegar með mikið palestinumanna inni, hækir myndi hrynja hjá þeim. Þannig að Jórdaníu konungur, hann stendur algjör á bremsunni, Egypt að loka, þeir vita alveg þetta. Og þess að vilja þeir ekki að gera þetta, en harmleikurinn sá að svo er þessu fólki, svo er 30.000 mann sem er búið að drepa sem við vitum svo sem vitum við ekkert að vera að varpa sprengjum sem eru 2000 pund stykkið á blokkir og þær bara hrynja og vitum ekki hvað verður inn í þessu og hvað verður undir þessu, þetta fyrir langt og nýtt djúpar holur á njörðina, við vitum ekki hvað er margir, það er að tala með sig hvað 30.000 mann sem hafi látið lífið. Þannig að þetta er algjör hörmung, en það, þetta er alveg vekur líka spurningar, eiga Vesturlönd í stór miklu mæli að fara stuðla því að palestínumenn fari af gasasvæðinu þegar að hérna, þið vita það að síðan verður landamæran að loka og þeir eru ekki afturkvæmt. Þannig að Vesturlönd standa fyrir alveg óskelfilegri ákvörðun. Eigum við bara að halda þeim að neini þrátt fyrir þessar hörmungar eða eigum við að stuðla því að þeir verið hleyft út og þeir missi sín heimkynni til frambúðar. Það verður náttúrulega að verja palestínumenn og bara rétt þeirra til lífs. Já, við þurfum bara að verja öll mannréttindi, það er stefna Vesturlanda og það á ekki að drepa fólk og ég meina auðvitað gerir ég, sko, Ísrael menn alltaf að hafa ákveðin rétt að fara á eftir Hamas. Hamas réðst á Ísrael. Þannig að Ísrael menn hafa Þeir eru ekki að því, sko, þeir eru bara Nei, það er vandi. Strauja Gaza, sko. Já, þeir hafa rétt á að verja. Miljónir manna búa. Ísrael menn hafa rétt á að verja sig og þeir hafa rétt á því að fara á eftir vígamönnum, en þeir þurfa að gæta þess að ráðast ekki almenna borgara, en það er mjög erfitt að eiga við að þau ertu svona litlu svæði og þau ertu að beita vopnum sem svona öflug, þá það bara ekki hægt. Nei. Og þeir vita það. Það ekki úps í þessu, það óvart. Þeir vita nákvæmlega hvað er að gera. Já, þeir endur taka hérna harminn dag eftir dag eftir dag. Já, svo líka er það alþjóðasamfélagið, eins og saminni þjóðunar, sem að eiga að stuðla frið í heiminum og ná stuðuleika, sem get ekki neitt og áratugum saman og það mokaði í þetta peningum, þetta apparat, 20.000 starfsmanna. Og svo kemur þetta lið með vatnsflösku og fóra vatnssopa og plástur og svo byrja að sprengja aftur. Þetta er náttúrulega, Bandaríkin byrja ábyrgð á þessu, alþjóðasamfélagið, ef við getum talað alþjóðasamfélagið, við erum mest alþjóðastofnanir sem eiga að ná einhverjum tökum á svona málum, en þær gera það ekki. Og hérna, þannig að þetta er harmleikur sem við byrjum all okkar ábyrgð á í þessu máli. Hérðu, næstir þú kemur rauðaborðinu, þá skulum við kannski ræða samlýsöðunar og svona hvernig það kerfi sem að reynt var að smíða hér eftir seinna stríð til þess að halda utan heimsmálinn. Hversu vannmáttútt það er gagnvart stöðunni sem er núna. Það er verður umfjöllunefni. Ok, takk fyrir það. En takk fyrir að koma núna og ræða heimsmálin. Við byrjuðum á Gaza, síðast byrjuðum við frá Úkraínu og nú erum við að lofa því að næst ætlum við að byrja í New York við Sameinuðu þjóðirnar. Takk hérlega. Takk fyrir. Þetta eru lokin á rauðaborðinu í kvöld. Ég þakka Hilmari Þór og öllum gestum okkar sem að hinga og komið í kvöld kærlega fyrir og ykkur sem eruð að hlusta og horfa. Bendu ykkur á að þið geti verið virkið þáttakötur með því að segja vinum og vandamönnum frá
að við erum á Facebook og við erum á YouTube, við erum í öllum hlaðvarsveitum, við erum í útvarpinu á Stórhöfuðborgarsvæðinu 89,1 á FM og útvarsendingarnar þær eru líka í spilaranum, spilarinn á netinu, spilarinn.is, en svo spilarinn líka app sem á maður hlaða niður á síman og hlusta á samstöðuna og aðrar íslenskar útvarsstöðar hvað sem í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið, já þeim sem að fá sjónvarpið sitt frá símanum, þar eru númer 5 á fjarstýringunni og vonandi skammt í það að önnur fjarskiptafyrirtæki muni bjóða sínum viðskiptamönnum upp á samstöðina. Þið sem vilji hjálpa okkur að byggja upp samstöðina geta gæst áskrifendur, þið farið þá inn á samstöðin.is, það nappur sem ástendur áskrift, það kostar 2500 krónur sem að mér sagt að sé lágt verð, þið getur borga meira eða viljið og þið sem kjósið getur látið áskriftin að renna sem félagsgjöldin í alþýðufélagi og það alþýðufélagi sem á og rekur samstöðina, allt sem þið sjáuð hér og heyrið í boði áskrifenda og við þökkum kærlega fyrir hjálpina. Við verðum rauðaborðið hér aftur á morgun klukkan 8, en ég segi núna góða nótt.